Daging satua atur uningayang titiang mangkin. Kadi sané kautus, gegelisan ngundag lampah mapamit ipun. Kadi dané panglingsir raris dané sané magelar di Bandésa. Sampun sida ingkup paikuman dané kasarengin olih dané jero mangku. Sadakala dané ngundag lampah nyilih pamargan dané sareng kalih. Sampun prapti maring pura Mangupura. Gangsar pamargin dané sareng kalih sida gegelisan prapta ring jeroan Puri Agung Mangupura. Sasampun reke polih mapaiguman, polih marerembugan mungguing kawéntenan wicarané sané nibénin. Makasami, makasami sané kanggoang prajuru. Polih raris masadu ajeng tangkil ring murdaning jagat Mangupura. Sané mangun. Nguningang, nguningang wicarané sané nibénin jagat cauné. Indik désa jauh. Sané pamucuk pamukia raris katur ring inggih murdaning jagat. Ten wénten tios kahanan jagat cauné sané kahanan grubug kadi mangkin. Ki belian patut ngarista. Inggih Ratu, Ratu murdaning jagat Mengwi Pura sané dahat gumanti wangiang titiang. Langah langgana titiang matur kadi mangkin, gegalangan titiang matur ring Cokor I Ratu. Sané ngawinang kawéntenan jagat cauné grubug becik kadi mangkin, ten wénten tios sangkaning ulah Ki Balian Batur sané nénten tios. Becik kering sampun kathah sané pacang. Inggih Ratu, kadi purun titiang nguningayang kadi mangkin, panjak-panjak dué sané wénten ring cau, kadi mangkin makasami kathah sampun sané ngemasin pademipun santukan becik grubug tan pepegatan, Ratu.